Hello guys! So, bubuksan natin tong stylus pen na binili sa akin. So, sana gumagana. Ito na guys! Stylus pen. So, ito na po guys yung stylus pen. Black po yung ginamit. Ay, yung binili ko po. Try na po natin. Yun po, ito try na po natin. So guys, ito po, ito try na po natin. Ito po guys. Yun po guys, gumagana. So, yun lang po guys. Yun lang po guys. Bye!